Tabe dinda kepala desa, de toto ga kepala desa tama suruga. De'ga. De toto ga kepakang, de'ga kepakang tama suruga. Jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'adal a'yada bil afrahi was surur, wa ajaza man ittaqa jasilal ujur. Ahmaduhu ta'ala wa ashkuruhu subhanahu an halaka wa sawar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, iyanaro ada paling malebbi irampe, tungke-tungke pammase engka ipeneddingngi, mappuji masero engkanna napuji lao ri atanna. Kata alhamdulillah, de'na to ipoada bawang, passangadi nacoeki teppe. Teppe'enna tiwiki pigau'i passerona Puang Allah Ta'ala. Kibakekini teppe'ta engkai tiwiki lao pigau'i passerona Puang Allah Ta'ala. Iyanatu paling matanre malebbi ri seseta. Parellui waramparangnge, parellui kesehatangnge majjappaki, parellui sikolae, tapi siaga egana parellunna, iyaro sininna engkae naita mata, de'gaga cau parellui narekko mateppe'ki ri sesena Puang Allah Ta'ala. De'gaga ijuppa ri serenrinna Puang Allah Ta'ala, passangadi teppe pada engkae balu'i pangolli'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naengkatta pigau'i passuronna pada ruku suju massompa tongeng-tongeng, ipuminasai tettangngi pesangkana. Saroki tu lino maope ri akhera. Aga bettuanna saro ri lino maope ri akhera? Saroe ri lino belum tentu ri serenrinna Puang Allah Ta'ala saro tokki. Iyatu ipuminasa saroki ri lino maope ri akhera. Nasaba tungke-tungke pallodongetta risseng maneng iya pallodongengnge. Mallauki ri Puang Allah Ta'ala, deceng ri lino na deceng ri akhera. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Iyanae pallodongeng, paddeppunna pallodongengnge, parellongnge, sininna engkae parellaung ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyana muatu narekko seddie rupa tau engka werena pigau'i pangolli'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ritellae haji, de'na magaga risseng maneng pallodongengnge, sininna pallodongeng engkae napigau tauwe ko menre'i atau engka werena pigau'i ri tellae rukung malimai sellengnge. Nakia napasekki gurutta, narekko de' mulle mappada maneng isinna pallawdengengnge, iyanaro bawang Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Deceng ri lino iyallau na deceng ri akhera. Saro ri lino jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, tentu ipuminasai sininna engkae yala pappenyameng ri lebo'na iya tanae. Nakia iyatu saroe ri lino, de'pa namancaji jaminan ri seddie rupa tau maupun ri sirunrinna Puang Allah Ta'ala. Narampei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri gau engkanna makkeda, "Kullu ni'matin la tuqarribu minallahi azza wa jalla." Sininna pammase menuru' ri aleta engkai makanja, engkai papole nyameng, rikira-kira makanja bolata, maloppo bolata, makanja otota, maega otota, maloa galutta, maloa darotta, maega doitta, matanre sikolata, engka jabatatta. Sininna makanjae lino engkai papole ri aleta. Nakia sininna denre ede iruntu'e ri lino, na de' natiwiki lao pigau'i passuronna Puang Allah Ta'ala, de'na barakka sininna iyatu engkae yappunnangngi. Narekko de' natiwiki taat pigau'i passuronna Puang Allah Ta'ala. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marepe' de'pa harita tau maloppoe bolana, mattingkae bolana, magelloe bolana, maloppoe sappona bolana, de'i lao ruku-ruku sujud ri wettu tungke-tungke bere jamaah, lima wettue jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di Makassar, jamaah sekalian, mega bola liwe-liwe loppona, kanja'na sappona. Narekko sappona makanja, tentu tu lebbi makanja pi bolana. Nakia biasa le'ba iyaro punna bola maloppoe sappona, de'i mabbere jama ri wettu engkanna makkeda Puang Allah Ta'ala tau pada longai runtu ri tellae manangeng. Nasaba narekko bangngi tu tauwe, engka napoada tau bangnge, "Hayya 'alal falah." Tapada laoki mai runtu'i pappenyameng kemenangan. Narekko kemenangan jamaah Puang Allah Ta'ala taro ri tellae kemenangan, de'na tu gaga kemenangan ri yase'na kemenangan engka nataroi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najjanciangngi kemenangan, nakia narekko de'ki pigau'i pangolli'na Puang Allah Ta'ala kemenangan, berarti iyatu bolata maloppoe baliwi ri sirunrinna Puang Allah Ta'ala. Bali loppo iyatu, bola loppo yappunnangngi, nakia mataro-taroki maengkalingai pangolli'na Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marepe' le'ba makanja otona tauwe, liwe suli'na otona, miliarang jamaah sekalian. Nakia otona engkae miliarang, biasa le'ba de' napake lao makkeguna ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maaf, taddampengengnga, marepe' uruntu ri bola engkae maloppo oto makanja'e di Makassar, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Itongko makanja iyaro otoe, de' iyappitangngi, nasaba matau'i nakenna debu, iye, matau'i nakenna taggore-gore. Takut jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kemudian mobilnya tidak pernah dipakai dipergunakan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe taddampengengnga, oto bali, oto cilaka ri sesena Puang Allah Ta'ala. Sininna engkai yappunnangngi makanja, na de' ripakkegunai macawe ri Puang Allah Ta'ala, bali waramparang cilaka ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu pekan sebelum Ramadan, ada beberapa pejabat, ada beberapa guru besar. Di hadapan saya diminta saya menyampaikan materi. Makkedaka, de'gaga profesor matu tama suruga. Ya, de'gaga tu profesor tama suruga. Iyaro profesor engka rioloku sitangnga-tangngai, sibali-bali mitai. Takkajenne'i mangkalingai adakku, de'gaga profesor tama suruga. Padahal iyaro profesor engka rioloku rata-rata bagus agamanya. Laleng atinna ro makkeda, cece, aga tosi napuada iyaro Prof Alwi rona, makkeda de'gaga profesor tama suruga na de'na profesor to. Kira-kira atinna makkeda, makkeda tokka de' to tu gaga matu bupati tama suruga, tellu bupati ero loku. Baik, cilla matanna mitaka. Cilla matanna mitaka. Wita langsung mattangnga menre ria. Coba. De' to tu matu dekan, de'gaga rektor, de'gaga bupati. Tabe dinda kepala desa, de' to tu gaga kepala desa tama suruga. Na de'gaga. De' to tu gaga paggalung, de'gaga paggalung tama suruga. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' to palingeng ustaz tama suruga. Ipotoi nra. Ipotoi. Yang masuk surga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa. Narekko profesor bertakwa, terbuka bagimu surga. Narekko bupati beriman, terbuka bagimu surga. Narekko rektor de'na beriman, maaf, terbuka bagimu neraka. Narekko paggalung mateppe ri sesena Puang Allah Ta'ala, terbuka bagimu surga. Makanya dalam Al-Quran tidak ada ya ayyuhalladzina profesor, ya ayyuhalladzina paggalung, ya ayyuhalladzina kepala desa, tidak ada. Yang ada adalah ya ayyuhalladzina amanu. Sininna tau mateppe'e. Kepala desa mateppe, paggalung mateppe, ustaz mateppe, profesor mateppe, pejabat mateppe, terbuka bagimu surga, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magana kira-kira sussana atuwongeng iyaede? Narekko iyaro adanna Puang Allah Ta'ala, bupatiemmi tingkatang. Siuleng lenneki pigau iyaede atau siuleng lenneki elo maneng mancaji bupati atau mancaji pejabat. Narekko iyamiro ibukkakeng suruga. Nakia Puang Allah Ta'ala nabukkakeng suruga, tania pejabat, tania to mega doi'na, tania engka otona, nakia ibukkakengnge suruga, tau mateppe'e ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjutkan hadis tersebut, makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tuqarribu minallahi azza wa jalla wa ni'mah." Nigi-nigi tau sikira-kira sakit, musibah. Kullu musibatun tuqarribu minallahi azza wa jalla. Sininna jae, sakit mungkin, rugi dalam dagangan, de naenre pangka, de nalulusu, sininna jae. Nakia iya renre jae menuru pakkita mata, menuru akkaleng idi iya ri lebo'na tanae. Natiwiki pigau'i passuronna Puang Allah Ta'ala, iyanatu pammase maraja parellu riparakai. De'ha welo makkeda aja'na isugi, aja'na yappunnangi oto, aja'na iseha, aja'na ipejabat. Tidak saya mau katakan demikian. Nakkeda dikanja paha narekko sugiki, engka jabatatta, sehaki, naripigau'i passurona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, jamaah sekalian. Iyanaro teppe parellu riparakai, jamaah sekalian. Majeppu sitengenna ri lalenna atuwongetta ri lino iyae, tabe taddampengakka. Yattungka-tungkaiya sitengenna tujuatta, tungke-tungke esso, detik, menit, jam, perputaran waktu, Iyangngoloiye tudu, de iyangngolo lao ri jama-jamatta. Narekko engka tau makkeda, "Elo'ka lao kantorota," iya cocok pakkitamata. "Elo'ka lao mappagguru," cocok pakkitamata. "Elo'ka lao ri pasae mabbalu-balu," cocok pakkitamata. "Elo'ka lao ri galungnge," cocok pakkitamata. Nakiya sitongeng-tongenna, iyangngoloiye de'gaga yangngoloi passangadi angngolong lao ri kuburu'e. Iyatu denre laota ri kantoro'ta, laota ri jama-jamatta, laota ri pasae, sibuk dulu jama-jamang ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sitongenna iyatu jama-jamang mattulilini atau berputar-putar, wennang atau tulu engkae ridi takkalu-kalu gangkanna narapi tujuan utamata adalah kuburan, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Degaga tau ri lalenna essoe setiap detik passangadi menuju dalam kuburan, ke kantor itu hanya berputar waktu. Pekerjaan kita itu hanya berputar waktu. Sebenarnya waktu setiap saat tiada lain kita menuju kepada kuburan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Siapapun orang, iyae wettue yangngoloi adalah kuburan, karena kuburan adalah tempat yang terakhir, tiada bisa dipindahkan sedikit pun. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan dalam surah Asy-Saba ayat 30, "Kullakum mi'adun yaumin la tastakhiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun." Narekko narapini passuke'na seddie rupa tau, tempe'ni rilesserang namo simata jaru. Tidak bisa dimajukan, tidak bisa dimundur, kiri kanan, lisuki hassengngi amala pada pura engkai ripakangka ri lebo'na iya tanae. Immangi amala pappesangka, immangi amala saleh, passurong, jamaah sekalian, tiada pilih kasih. Majai pangkauketta, makanjai pangkauketta, narekko narapi passuke'na Puang Allah Ta'ala, kita harus kembali sengengi amalatta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majeppu sitongenna iyatu ritellae wettu, tania tu iyatu wettu makkeda esso Sattui essoe. Aha, narapisi paling Sattu. Sungguh sebenarnya bukan itu adalah waktu. Tania tu waktu dari pekan ke pekan atau dari minggu ke minggu, dari bulan ke bulan, bukanlah itu waktu. Bukanlah itu waktu dari jam ke jam. Bukanlah itu waktu dari tanggal 1 sampai tanggal 30, dari tahun ke tahun, jamaah sekalian. Memang ni pakkita mata adalah itu waktu, nakia hakikatna idi rupa tauwe, tellumi waktu ri aleta, tellumi bawang. Yaitu yang pertama, wettutta labe'e. Yang kedua, wettutta makkukkue. Yang ketiga, wettutta papole. Iyamitu sitongenna wettu idi. Nah, sekarang wettutta labe'e, aga ripigau narekko labe'ni wettutta? Nennia aga ripigau narekko wettutta makkukkue? Nennia aga to ripigau narekko wettutta papole, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyatu wettutta labe'e nasengnge Imamul Ghazali, iyanatu paling mabela ridi. Satu waktu Imamul Ghazali natanai murid-muridna atau maggurue ri alena, makkedai, "E guru, tegaero paling mabela ri seseku? Tegai paling mabela?" Makkutana Imamul Ghazali, "Tegai paling mabela?" Murid Imamul Ghazali menjawab, "Oh, paling mabelai tana Mekka. Oh, paling mabelai Amerika. Sininna mabelai nalai nappagaliang." Makkeda Imamul Ghazali, "Tongeng iyatu mabela tana Mekka, tongeng iyatu mabela Amerika. Nakia sibela-belana iyatu mupauwe macawe mupa, nasaba maega tau pole lao ri tana Mekka, lao ri Amerika, lisu paringeng mappau makkeda makkoe tana Mekka, makkoe Amerika." Macawe mupa iyatu. Naseng Imamul Ghazali, ajeppui madeceng paling mabelai riko iyanaritu wettunnu labe'e. Narekko labe'ni wettutta, de'na yulle putarai. Denre tama'ta mai masigie, de'na yulle putarai iyatu wettutta, denre tama mai masigie. Namuni soting-sotingannami rita jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, tapi wettu tongeng-tongeng engkatta denre tama ri masigie, de'na yulle putarai. Atutuki ri wettue jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Imamul Ghazali napannessai, ajeppui madeceng iko ri rupa tauwe. Makkeda bahaya paling maloppo ritu, musibah paling besar di antara kita ini adalah waktu kita, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu wettu narekko labe'ni, de'na ada laingenna, lisuki paringeng iyaro wettu pura engka yola. Makanya jamaah sekalian dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, kita tidak pernah rasa dalam diri kita ini ada perubahan dari sedikit demi sedikit. Kita tidak pernah merasakan itu, karena waktu itu sangat halus mengambil haknya pada diri kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sebabnya Imam Ghazali mengatakan, "Jangan sampai ada waktumu sedetik saja engkau berbuat dosa." Nasaba narekko pigauko pappesangkana Puang Allah Ta'ala ri laleng wettu engkana lalo riko, tercatatlah waktumu sebagai waktu yang tidak bermanfaat bagimu. Itulah musibah besar yang tidak pernah kita tahu bahwa sungguh sebenarnya paling maloppoi makkasolang ridi iyanaritu wettutta labe'e na de'na keguna ri seseta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuannanaro, nasaba maega wettutta labe, mappammula ballegekki idi rupa tauwe. Terhitunglah waktu kita sebagai amal perbuatan, tercatat apakah waktu itu bermanfaat atau tidak, jamaah sekalian. Sataunni monro linoe. Mappammula to ballegekki, laki-laki kurang lebih 11 tahun, perempuan kurang lebih 12 tahun, bahkan sekarang ini kalau perempuan sehat bisa hanya 7 tahun sudah balig, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappammula iyatu waktu kita terhitung, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, sampai sekarang ini lettu makkukue. Ri kira-kira wettutta labe'ede, de'na yulle putarai paringeng aga pura ripigau. Tentu saya yakin, saya juga yakin diri saya, mappammulai ballegekka lettu makkukue, maega dosa, maega wettu, maega pangkaukeng yang tidak bermanfaat bagi saya, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba de'gaga tau ri lebo'na iya tanae pigau deceng matteru. Tidak ada manusia satu pun berbuat baik sejak balig sampai sekarang. Dalam perjalanan kita itu pasti banyak dosa yang kita lakukan, jamaah sekalian. Dan itu sudah tercatat dengan baik di Lauhil Mahfuz. Dalam surah Yasin ada dua ayat menceritakan perbuatan kita tercatat dengan baik. Yang pertama terdapat dalam ayat 12. Surah Yasin ayat 12. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naktubu, tercatat, ya naktubu. Artinya, sininna pangkauketta dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pa kira-kira acilakangeng narekko ricatai wettutta nakia de' nakkeguna ri seseta, berbahaya bagi kita jamaah sekalian. Surah An-Nahl 65 juga menceritakan tentang itu. Al-yauma naktubu juga jamaah sekalian. Semuanya ini tercatat jamaah sekalian. Narekko tercatat di aga pabburana. Pabburana wettutta labe'e pangkaukeng atassalangetta, de'gaga passangadi toba namaddampeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Beristighfar. Pabburana tu wettutta istighfar, toba jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga pabbura yang lain kecuali kita beristighfar. Istighfar ada dua jamaah sekalian. Astagfirullahaladzim, dalam hati kita, "Eh Puang, aja lalo na upigau'i atassalangeng pura engka upigau rioloe, aja naparingeng nallisu si ri aleku upigau atassalangeng pada-pada sininna atassalangeng pura ripigau." Istighfar, istighfar itu makna yang pertama. Kemudian yang kedua, istighfar maknanya adalah, "Eh Puang, hapus, hapus laloi, ledda laloi, aja lalo na engka iyaro sininna pangkaukekku pura engka tassala, engka mupa ri aleku, nallisuka ri aleta, lisuka sengngeng, eh Puang, aga pasiri loppo ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, kuaseng tongi aleku madeceng, nakia ternyata sininna iyaro pangkaukekku ipita mupa ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Itu makna istighfar yang harus kita ucapkan. Iyanaro pabburana wettutta labe'e, jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro pabburana. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Dalam surah Yasin. Iyaro wettue ipatarakka'ni rupa tauwe, na ipita sininna pangkaukenna, mette jarinna, iya na jari-jari kajeppu-jeppu. Mette ajena, iya na aje kalaola. Mette matanna, iya nami mata tattutu mitai pintunna masigie. Iya na dacculi-dacculi matarru-tarru mangkalinga pangulinna Puang Allah Ta'ala. Sininna watakkaleta ede mappesappi ri sininna pangkaukeng purae ripigau, mappatongeng ajeta, iye Puang, iye Puang, iya manenna, iya manenna, iya na dacculi, iya na mata, iya na timu. Mette jamaah sekalian. Na kira-kira narekko makkoi engka atassalangetta labe'e wettutta, maddampekki ri sesena Puang Allah Ta'ala, kuammengngi sininna atassalangetta mappebali ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, jaritta iya, iye Puang pura memengnga mappakkue, nakia pura namaddampeng waddampengeng, de melo mappigau pari wangang ruang-ruang. Jamaah sekalian, mette ajeta, makkeda iye Puang pura memeng nakia de'na napigau'i ri pura engkana manganro maddampeng ridi. Jamaah yang dimuliakan sekalian, itulah waktu kita yang lalu, jamaah sekalian. Tajeppui maraja. Makkeda tellu tu pakkakkasa'na rupa tauwe, solangiki, ye tellu pakkakkasa'ta solangiki yake. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna surah Al-A'raf ayat 179. "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am bal hum adal, fa ulaika humul ghafilun." De upancaji naraka naseng Puang Allah Ta'ala, passangadi uliseri bangsa jinna rupa tau, passabarenna engka atinna, nakia atinna ati matojo, ati matojo. Ati de'na pahang ri decengnge, ati de'na pahang ri agamae, ati buta. Tegai ritella ati buta, jamaah sekalian? Makkedai Puang Allah Subhanahu ri lalenna surah Al-Isra ayat 72. Faman kana hazihi a'ma fahuwa fil akhirati fa adallu sabil. Nigi-nigi tau buta ri lino yade, lebbi buta pa ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja na ri buta. Satu cerita juga saya tulis, seorang tamu sottoana lao ri sibawanna nasaba maittai de'na siruntu, itoanai beppa, pada malupui punna bola, malupu toana, malupu to, nasaba maittai, nasaba nampa siruntu. Pada nanreni beppae. Ceddi mani bawang beppa monro ri kenne. Ceddi mani bawang beppa monro ri kenne. Messa'ni atinna, tega ngalai matu nataro iyae beppae punna bolae. Iya punna bolae matinro manenni matu iyaro toanaku, anreni iya beppae. Natiwi'ni beppae seddi onrong, nacelle-cellengngi toanana. Oh, kuro monro beppae. Punnana bola makkeda, de' maro naitai beppae kutaro toanaku. Pada messai ri atinna. Napeddeni lampue, makkedai punna bolae ri atinna, matinroni ro toanaku. Toanae makkeda toi, matinroni ro punna bolae. Pada cocokni lo malai iyaro beppae. Pa mapettang, mapettang. Sisenna pada cocok, siruntu'i jarinna ri penne, majjamai namakkeda, "Mapparamisina." Iye, mapparamisina. Nasa, "Oh iya, mapparamisina." Padahal akkattana, iyaro denre beppae, elo nala jamaah sekalian, nasaba pada to malupu. Iya, jadi ko laoki toana matu, ipadecengngeni iyaro beppa tattarona. Jakkai ro toanata ku pedde lampue, nacocok lalo, jeppu iyaro beppae. Idi punna bolae cocok toki, nasiruntu jaritta majjamaki. Jamaah yang dimuliakan subhanahu, lino bawang iyae, narekko mate lampui, bahaya. Bahaya jamaah dimuliakan. Apalagi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, narekko pettakapei. Mega pettakapei. Tanggal 17 September yang lalu, 2017, katu wettunna mate lampu. Mate lampui seluruh Sulawesi Selatan. Ritellae blackout. De' rissengngi kede aga passabarenna mate lampu. Black kan lotong, out i saliweng. De' naissengngi pakkiadai aga passabarenna na mate lampu sehingga makkeda mai blackout. Ye, sesso siwenni mate lampu. Ri Makassar maega tauwe balena hiasanna mate, nasaba de'gaga tama udara ri laleng batena. Iya ri bolae liwe' sessata. We liwe' pellana, nasaba narekko bola batu de'gaga sena, we liwe' pellana, de'gaga nyameng iyatu. De'gaga nyameng iyatu. Mate lampu, cappui wae, de'gaga jamaah sekalian. Dunia saja narekko mate lampu liwe' sessata, esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, narekko mate lampu kira-kira aga ripigau jamaah yang dimuliakan. Nah, yang menyebabkan mati lampu adalah narekko atitta yede mabettangngi ri lino, de'na kita lao ri decengnge jamaah sekalian. Yang pertama adalah ati kita ati matojo. Yang kedua, jamaah sekalian dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, daccuritta. Bali loppo itu daccuritta tu, bali loppo. La yasma'u, pakkitata yolo. Daccuritta. Narekko iya daccuritta, de' narengkalinga ri decengnge, bali loppo ri saliwenna Puang Allah Ta'ala. Kemudian matatta, bali loppo iyatu narekko de' nakkita lao ri decengnge, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Maaf, taddampengengnga ibu-ibu atau adik-adikku remaja sekarang ini. Luar biasa pergi ke mana-mana. Traveling, ya. Traveling bahasana. Traveling jokka mattuliling. Shopping jokka mattuliling. narekko idi tomatoae narekko anakta makkeda, "Shopping dulu, Bapak." Tanai keda aga tenna shopping na, lo itu lo mabbalanca. Lo mabbalanca itu shopping. Ko makkeda traveling dulu, settoni keda aga tenna traveling. Elo tu lo maccenni, elo lo maccenni itu. Tanai tega elo lo maccenni. Ternyata iyatu bettuanna traveling maccenni, tega lo maccenni. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak orang keliling pergi ke mana-mana. Liwe belana nalokkai. Nakia macawe masigie, de'na nengka nalokkai, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Berolahraga dengan baik, mampu lari 20 kilometer, tetapi 10 meter rumahnya dari masjid, mapeddi alalena, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hatilah dengan fisik kita ini, nasaba sessurunna Puang Allah Ta'ala mappebali ri sese pangkauketta. Narekko iyae tellue de' namadeceng, massipa olokolo. Bahkan menurut Puang Allah Ta'ala, lebih majapi ampena rupa tauwe daripada olokoloe narekko massipa olokoloe. Iyatu manu'e anrena neberre, gaba, arelle, biji-bijiang, iyatu anrena manu'e. Coba digare matu lisuki, molli manu takkuruki, yarengngi doi 100 sebbu. De'gaga gunana tu. Cece, pangolli aga iya de kuruki nasira, macella tu ya kira jaga, de nadeppe manu takkirempe doi 100 sebbu. Iyatu sapitta wella nanre, wella daung-daung. Ko mangolliki ngua pasti iyatu sapitta ipitangngi wella bae maceddi aleta. Iyatu sapitta ko igandengangngi wella atau rumpu gajah, maceddi aleta koe keni puakku natikakka anre. Coba ge matu sapitta, yarengngi gonci motoro. Yarengngi gonci motoro. De'ga engkana iyatu gonci motoro ke jamaah sekalian. Tetapi iyatu rupa tauwe narekko massipa olokolo'i, doi irimpakengngi 100, doi nana. Gonci motoro, yarengngi gonci motoro namuna. Manu nala, sapi nala. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko iyatu rupa tauwe massipa olokolo. Jangankan ayam, jangankan sapi, jangankan uang 100, jangankan kunci mobil, lauk pun bisa dipagar narekko massipa olokolo'i iyatu rupa tauwe, jamaah yang dimuliakan Subhanahu. Ulaika kal an'am bal hum adal fa ulaika humul ghafilun. Narekko iyatu rupa tauwe massipa olokolo, lebbi japi pangkaukenna daripada olokoloe. Ya, hati-hati itu jamaah sekalian. Nah, bettuanna iya sininna iya di wettutta laboe pabburana adalah maddampeng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kemudian wettutta makkukue. Aga pabburana wettutta makkukue? Pabburana wettutta makkukue, de'gaga pabbura paling mujarab ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sukkuru'e ri aleta makkukue. Sukkuruki wettutta makkukue, jamaah sekalian. Aga bettuanna sukkuru, jamaah sekalian? Suatu waktu Nabi Musa alaihi salam engkai umma'na mangolo ri alena. Engka umma'na mangolo ri alena. Ceddi tau sugi tallangga-langga, ceddi tau peddi maddareke. Makkedai tau sugie, "E Nabiullah Musa alaihissalam, magako natapposo-poso mukko pole?" Makkukue Musae, arengnga petunjuk, apatiroang, apatiroang aga mallau? Wallau ri ko Musa, allau doangekka ri Puammu, kuaetopa Puakku, bare pajana sugi. Bare pajana sugi. De ulle musi warangparakku. Pada liwe egana sapikku, liwe roanna galukku, liwe loppona bolaku, liwe egana nyarakku. Iya kaero wettu anyarang mi de'pa kaka oto. Ko makkeda ka oto, tegi mala oto. wettunna Nabi Musa. Jamaah sekalian, liwe' karo papparakki, de' musui. Makkeda Nabi Musa lao ri umma'na, elo'e kasi-asi nasaba' liwe' egana waramparanna. Ko elo'ko kasi-asi, sukkuru'ko lao ri Puang Allah Ta'ala, na iyaro waramparannu abbage-bageangngi lao tau engkae parellu. Bagilah itu hartamu kepada orang yang membutuhkan. Makkoro Musa, nasiya makkoro sukkuru'ko lao ri Puang Allah Ta'ala, nappa waramparammu abbage-bageangngi lao tau engkae parellu. Lisuni, lisuni, oh iya, iya. Kemudian engkato seddi umma'na Nabi Musa mangolo, Musa, arekka apatiroang, bare ulle tompa neddingngi pappenyamenna iya lino, nasaba iya tetta paling tau kasi-asi, paling mapeddi. Liwe'-liwe' peddiku Nabi Musa, liwe'-liwe' peddiku. Arekka apatiroang laleng, bare ulle toi sugi-sugi. Oh, makkoro. Narekko elokko sugi, sukkuru'ko lao ri Puang Allah Ta'ala, na engkai mappunnangi abbereangngi lao tau engkai parellu. Oh, makkoro Musa, pada lisuni. Labe' siuleng, labe' sitaung, pada engka sipaling mangolo. Tau sugi, tau peddi engka sipaling mangolo. Musa, magako nengka siko na pura mupura biasa. Iyanaro nakkasika lisu Musa e. Aga ngare parellu pada mua biasa e. Aga nasengi Musa, salai batenu mabbere petunjuk. Apatiroang, magi nasala. Makkedako biasa Musa, narekko elokko kasi-asi, sukkuru'ko lao ri Puang Allah Ta'ala, abbage-bageangngi waramparannu, na iya tomoro pigau. Sukkuru'ka, sukkuru', sukkuru', alhamdulillah, alhamdulillah, wabbage-bageangngi waramparakku, nate pede tattambami lettu makkukkue, pusika, pede liwe'mi gana, lebbi ega piha riolo makkukkue daripada engkakko mangolo ritu. Na iko biasa makkeda, sukkuru'ko abbege-bageangngi waramparammu, na pede tattambami lettu makkukkue. Oh, to, iya, iya. Mangolo to, de'na maitta kator mi to peddie, mangolo seperti itu. Musa, magako? Salai batenu biasa parekka petunjuk. Magai? Makkedako biasa, narekko elokko sugi, paliwe' peddimu, sukkuru'ko lao ri Puang Allah Ta'ala, abbage-bageangngi waramparannu. Musa, aga sukkuruki na de'gaga wappunnangi? Musa, aga wabbage-bageang na de'gaga wappunnangi? Upaddeppungengngi 1000, 2000 taung siaga ittana, na de'na engka tattamba, pede cappu'mi ha. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam surah Ibrahim ayat 7, makkeda Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Sukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala, tattambai riko maega pammase engkae mappunnangi narekko sukkuruko. Aja lalo massakkarangngi pammasena Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi massakkarangngi pammase engkae nabbere Puang Allah Ta'ala riko, paccalla maraja papole ri tau engkae massakkakangngi waramparang engkae nappunnangi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, wettutta makkukkue harus kita bersyukur. Narekko sukkuruki ri wettu engkatta makkukkue, tattambai pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tabe, taddampengengnga, kira-kira engka makkutana ri alena. Magi pale nasiaga ittako makkutomma? Malengngo ri parellu doakku. Liwe' cakkana kapang. Jamaah sekalian, ini repot-repot ki. Iya, Pak. Eloki massumpajang anu, cuma ditutup sebentar dengan salat Isya. Jamaah sekalian, aga passabarenna naliwenni Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Liwenni lemmona. Isseng jamaah sekalian, Puang, rekka-rekka deceng lino, deceng akhirat, de'pa gaga sampai jamaah sekalian. Na Puang Allah Ta'ala makkeda ri lalenna surah Al-Baqarah ayat 180, "Idza sa'alaka ibadi fa anni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani fastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarsyudun." Narekko engka makkutana riko Muhammad, tegaka monro, appegaliko lao ri atakku, macaweka lao ri tungke-tungke atakku, agi-agi nallau, upallomo-lomongengngi aga nallau. Nade'pa narekki jae de. Tabe ko de'pa narekki pare-paressa aleta. kira-kira engka bermasalah ri aleta, sehingga engkae yallo ri Puang Allah Ta'ala, de'pa napallumu-lumuyakki, jamaah sekalian. Nanti dibahas akan datang. Kemudian, iya, Pak, ya, narapi itu loro. Narapi loro. Iya, bos mabbicara. Ini sudah. Narapi loro ko iya lampe. Terakhir, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Yarekko wettutta papole, de' gaga pappurana, passangadi berharap besar pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh minasa harapan besar, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Iyanarodo wettutta, wettutta labe'e, wettutta makkukkue, wettutta papole. Pappurana wettutta labe'e, istighfar, maddampe lao ri Puang Allah Ta'ala. Pappurana makkukkue, sukkuru lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Pappurana papole, mallau doang, bare madecengngi baja, jamaah dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa maghbunun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fahuwa mal'unun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fahuwa mal'unun. Nigi-nigi tau makanja iya essoe daripada engka napalabbi, tau saro makanja. Nigi-nigi tau pada-pada iya essoe daripada napalabbe'e adalah orang celaka. Nigi-nigi tau maja iya essoe daripada engka labe, orang terlaknat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu yang saya sampaikan. Tinggal waktu kita duduk sejenak, 5 menit, lalu kita bersama-sama salat Isyraq. Ya, salat Isyraq pada engka palettukakki pekan lalu, satu pekan yang lalu, appalanna padai umrah atau padai haji. Tapi de' to makkeda salat Isyraq ni bawang, aja'na ilao haji. Nasaba engkani appalanna runtu, de' tu nakko. Padai lebba manreki nanre, na manre lame, pada-padai messokki. Ko makkitu pada aja'na yanre nanre, lame na bawang. Salah to, jamaah sekalian, ya salah. Jadi tetap yang punya kemampuan untuk berangkat haji, silakan. Kemudian sekarang ini yang kira-kira belum kita mampu, kita salat Isyraq. Pahalanya nanti di hari kemudian sama di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sebentar kita berdoa setelah kita salat Isyraq. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun